ताइबंगदा लैरिबा मियोइबा खुदिंगमक चिनगा खुदका मानदे थमोइदना अमा चिनबालदना अमा अंगकपनी मियोइबा मतौ करमना कनागी खुसिन थौरांगदगी थेंबीगी ममा हाटखिबनो हाइबा ngasi फाउबा लंगला लंजिल अमता पुथोकपा ngamkhide matam masu hongba nai ichel masu lepa leitana chenthari mama tongi minaina haujikti machin maupa su samtap amada leihalli anganba ayukni थेंबी ngasi खरा थेंगना हौगतली मासु युमगी थबकसिंग दु लोइसिनबा कन्ना होटनरी तालक्तुदा ममातोन मकोक मरु इफा फादना थोगलाई थेंबीना सुमांगदा वाई तासिंदुना लैरंबदु उबदा रिताना लाक्थरई महा पापीगी मचा ngakतनी मीना यहौरपदा वाइरम तासिलो हाइना नम्मा लमसिसिबदुना हाइरमब्रो हा थेंबी सु लैखिद्रबा ममाबु पंदुना nganglakpadudagi मिटलु अनिदु पिरांगना इहौरई मासु खुमलाई इमा करी वांगांगनो चुमना वागी वा हाइबियो लैखिद्रबा इमादुददी पल्लगा ngangbigano आइसु ngasiदी खरा थेंदोख्रे हाइदना ngamnaba hotnajariबसिदी इबोहल सुंगांगनारिबा मयामदु तादुना थोगलाई हाय करी तौनबा यावरगेनि नोइबो नोंग हेक nganबगा चिकनरैसिना रिताना ओ नचानुपि तौंगंबिसे याम का हेंजलए खरा वारकपियु थेंबीना कईनो इमाना हाइरिदुबो आइने इमादा करी अकाइबा तौख्रगे रिता मपोरोइबदा ओनसिनदुना कपसिन लाउसिनदुना हाइरई आइदि हाइरिसिनी युमसिदा लैबा आइ सुंगम ngमoi हाइसिनी आइदि चचखरगे इचासे पुरगा आइदि अतोंबिनी कनाना नुसिबिदोइनो इबोहलना पाखतना कदौरगी ममा नंगना अयुक्सिदा तौरिबा सप्त्र मयामसिबो आइंगोंदा मयेक सेंगनामता हायुने असि हाइरगा थेंबीदा अमुक ओनसिले हाय नंगना नमागी मफमदा करी हाइरुरगे थेंबी करी सुखुमदे तुमिन्ना सुमचित्तु पाइरगा लेपतुना लै रिताना युमसिदगी आई चटख्रो हाइब्रा नचानुपीसे चथनखिगे हाइब्रा अदु हाना हाइरो इबोहलना अचुम अराल खंगदना थेंबीदा चैरई बेमा नंगना युमसिदा मही लांगनबा समसिलिसे कैगिनो हा थेंबी कप्पगा बाबा आइना युमसिगी कै वादा लोइबा नंगद्रिङै रिताना हाय ओक्तबी मथोंग मरम खंगदना चटुना नंगना सेल तालिनी हाइना लैदो अदुगी महुत्ता दयुमदो पांथोखो इबोहल सुंगांगनारिबा मयामदु ताबा ngamद्रे यारे यारे आई तानिंगदे नोइगी पुताकोती मयामदो आई अमता तानिंगदे यारे बे मनंगसु थबकदो ससलोइसिलो असि हाइरगा इबोहलसु इमुंगदा चंखी रितासु फेट हाइदोक्तुना मफी कलगा इमुंगदा चंख्रे उपाय लैतबा थेंबी कप्पनतना उपाय लैजरमदे मचिंदा तपना सोलाई इमा कहिनो इमाना नचा अखोइबु मनुंग मतम चादना थंबिरमलिबा इमागी मिनुंगसि मपुंग फाना फंगद्रबा आई अमदि आइगी उपुआगी मतौसे येंबा ngamलिब्रो इमा आइबु पुपीबा इपाना फावबा मचा अखोइबु इनथोकपिरे इमा इमागी मिनुंगसिना करोमदा इपागी मिनुंगसिना कदाइदा ममा मपागी मिनुंगसि फंगजद्रबा इचिनि उपुआबु नुंगाइबा हाइबदो फंगलखिद्रा थेंबी कप कपतुना युमगी थबक मयामदु लोइसिल्लमलगा चाका nganta थोंदोकलगा मौपाबु स्कूल चटनबा लोइसिल्ली थोय लोइरबो लेम्बा थोइना जे होरेन स्कूल हलागा आइगी चाखा अमुको थेंबी याम ngakna कइनो नंगी चाखालमिदुदी चिचेना दुम लेम्बा थोय पेरी पेरी तौरगा हाइरई जे तोना लोइना हुइगी चाकनी हाइना लौरिबा आई चाक क्याम लामी खंग्रा ngarangsु थेंबी साउनिंगबना लोइरे अदुबु हाइबदि ngamde matang chabada haige haina khali थेंबी मोमोन तौरगा होरेंदी इचेना लोसिलगा थममगे इचे सुंगसिदी स्कूल आरोय थबक याम लैये लेम्बा थोइना होय अदुइचा लुपा मंगा तपियु अचापो चानबा होरेन स्कूल दा थेंबी नो फेट तौरगा मागी फिजी दगी लौथोरई अदुगा पी सेसे स्कूल थेंगनी चलो चलो इचेसु थबक चतुइनी मनमगा नंबिरगेसे थेंबीना मोपाबु मतेक अमा थिनबिरमलगा हलई थेंबीसु थबक चटनबा लोइसिल्ली थेंबीना चटलिबा थबक असिसु मीगी मयुमदा चतुना कोन फेंगबा फी सुबा लेकाई लेकाई दा चतुना फी साबीबा
hotel gi kolik fengba asi mayam asini asidagi halaklaga school kaba nangba su yawi nangdaba su yawi machin maupana asuk wana lairiba asi ibohalna nongmata yengbide kari watli kari tauri hangbide mabuk thoki machabu machagumna khanba ngamde somdana Rita macha nupi gi kada changlai Rita na bema haugalodana nungsa sina asi yongai sara kansida hojik phawba nangna kampordu machin khatuna tumli dubu nasaga do amata yarwini nangbo Angelina as yangali ma mi manga nungai kansida loi kairibse adu hairaga machin da sonduna as amda uru hojiki mangdo Rita na Taurisi yungune haugulo napana ne wanga ngaktingai da hawcha hawko Rita adu hairam laga mapalom da thoglai mangol du da lepaga machin mopa anina leiriba sangtak adu da yengduna sauna hairai madugi minai nubi haipari mama tare sabi dubu chatkhrazalane asigi okta bigi machin mopa sida yum sida leitrabadi phagadabani asi leiriba makai nungai pham mata khangrabani ai Ibo halsu thoglai kadawre nupi amu hauraba Rita saurap tauraga makhut masado yauraga hairai ho asigi machin mopa se asida tan thokro haiba ai se moi machin mopa se uraga khoidok se pangsauda sauninge haiba Ibo halna kainu ni masibo angang singsina nangwanda kari tawraklage nangna suk amni yengthiridubo nangna tongana lehelona mi thepham phawba leitaba sangtat mamba sid lehele aduga muk tan thokro haidubu haunaribra haibani nangbo Rita na is nacha yam nungsibai wani ni moi ba gi sidi mama oktabigi macha se yam nungsikraba oire ko Ibo halna yari da nangbo angang singse taraga nungai ruini nangbo Rita na tagi tasano tana bani hairise moi ba gi isat yolamba dubu kawrabra matamdu da yumsigi isasibu kanana usina ngangbi khige Ibo halna Hoine, adu budi chumme. Adu haukredana. Makoisu makoina thokpa, aikoisu aikoina thokpa hinglidana. Aikoigi mai chopa yaba thabak tawraklabati, makoibu yumsida lehendraga loiredana. Rita na khangde, amda tan thoklaba tawko. Aine asida chatkragane ningba thunglani. Asi hairam laga Rita su changkre. Ibo halsu machin mopana leiriba phibamdu haifet yengjai. Sor asangba ama hondoktuna Masu thabak jatkre Keza nauzabi matom pokbi naitom sachabi isai da ngaujabi Pritini Mingsel gi mamang da phamduna isai ngangli Nungshide haina ifamda Jinbal na mukta hairamu Omchak na lay hauradaba Nangi wahay na karafahalani Aibu temdo na tamlanu Nangi minungshi adona Waraw balay hawdana ba Aigi tamoy asina Nungside sing na hairamu May thongawa bawat lamda Memcha su changlai macha na sakliba isai du tahauraduna momon tawjaduna hairai ichadi mundayam nungai kreda Priti marai ga kolaga nungai ta yabra ho imanung sipi memcha na chummi ichana haiba nungai dresu nungai na bohot nagadabani se sangom se thaose Priti na lairidu mingsel mamangdu da phamlaga phone metlibani Mama lakpadu yengba natte sangom du su hanna yengdana lawi aduga sa thakchele Priti na oima ayo sire kaino halage hairo asabu praise kaino ayo asi hairaga Priti du marai do tinthok asi hairaga Priti do marai do tinthok laga morok sabadawna kam duna sanari memchana haima nangbu sangom do hojikta londa ngari ni ne Namitubu hanatuna yenglaga thakpa yadru nangbo Priti na ayo mama I thokpram da yengose memchana kadai as sidi I kesi ma thoedana hospital da sira Priti na akhoi ma sidi ba kwa as laiga loi thaga khrene
Horem phao phare. Mahau am ta khanglare. Memcha mamiti hanna phau yengde. School chatoi natro nangbo. Priti na chatrade. Aina bole pe haibra. Chatta lakta baka yapote. Memcha na school dine lepa leite. Adom chatle. Phel dine adom oire. Kamai tawrino khangde duna. Nupa yeng chatli ra su khangdre tawrise. Ai dine gyan ga mata ta jadre. Priti na tukatche he khoi masidi. Wathi warem yam ngangi. Ho school gi exam lo mawala bide. Board ki exam dadi pass tawre edana. School ki exam hai sidine. Board da thabagi practice taw sanariba khangledana. Memcha na ichadi yam haire da wangang bakase. Priti na ho ipa law tawrini. Memcha na lawzo. Phare. School chatna bagi loisan ba hawro. Nangi hobe do tawnu. Pungse mapal tarabani ko. Priti na hoi ma. Memcha du thokre. Priti di monda nungai na isai sak aga lehawi. Tapna ai puching sin badi. Nangi lai wai na khang bangam de. Nangi magul yam na heli. Somda na nupi amana. Thembi kondo phengbo loi baka haira uko. Thembi na hoi ne. Yumdugi mido yambani na kon su phajana yami. Thembi su tapna kondo phengbo loi silami. Thembi na ine kon se phengbo loi re. Nupi do thogla e. Sigi phi khai siga amta su do amuko. Aduna yarni nga sigidi. Thembi na hoi ine. Kalen ga oibaga nungsa su sum sagalakle. Phi du su yami. Sengna su do su yade. Phi sing do su bada thembi do humanga tare. Ising amuk honi, amuk suni, amuk jamthokani, makhwanga narabani, adubu tawdaba yadabani khanduna, wana phising du suzari. Yumbu dugi macha Sitaljit na, Ima, hoi mau! Nupi aduna, kadawragene. Sitaljit na, aigi jeans black to ubra, sida thamlambani. Nupi aduna, Ima na motle na, asigi minai sida loib suhang krabani ne, kadawrage. Sitaljit sauna as mi aruba che chang hapchin khibane ba as amuk suram dana adu hairaga mapalum da fingna chenthora I Sitaljit na oi minai bi sidagi jin samubududi Thembi tarakli ba masamdu makhutna haifet haigat chaduna tapna hairai sida jam thokpagi yauri bani Sitaljit phingna changsin duna batindu da yauri ba phirol singdu makha da loina mak haidokduna Jeans adubu khungatli. Jeans tu da yauri bache du loina makpatlam le. Sitaljit sauna. As ay di lore dana. Ngasi na last date ne ba. Heminay. Nang na ay paso am sari se kay gino ha. Migi ngasi pikit kada base. Kay sarage base. Thembi tap na. Ay di ini na pirak pa du da kaimta yauram la roitra khandu ni hingsa haudre. Sitaljit ki mama du su thogla I. Bunga kay dawre. Sitaljit na. Ay ngarangi form tu ni sise. Ngasina last date ni ba si kamai tawdoino ba nupi aduna bema nang su khara yenglaga suba yadro bunga nangi form da adage dum lawro aduga mensilo imana madu da changba sel da pirage law nupi adu hairam laga imung da changkhre Sitaljit na hayeng khaidi hana phajana yengwa khangbra nasak ipa phajakai lesabi nangna migi mayum da minai we chali da yam pamoi Napa ne na nupi na ngamboin tawardana macha lesabi sibu yingsindabra khangdine Sitaljit tu adu hairam laga imung da changkhre Thembi kallaba wahai singdu tarabada khangba ngamdraduna kapcharai tanik laba khonjel da lairaba ki mapokse asumna loin tawbra aigi mapoksina karambano He Ishwar nahak na ima busu setna khaina hanbire Ipana su macha aikhoi boin thokpire aigi laibak sida tambiram liba khudola se karino kayam kuina sumna lenkhini aigi ni haibada kana su leitre ai khangma ware upa busu chara ani suna pijaba ngamjade Thembi sintharakliba mapidu taithok chaduna phi singdu makhata na suba haurami ngaihaki matung phi singdu suba loirami Thembi sumangdu da leplaga Ine, hoine. Nupi aduna. Loirabra. Thembi na.
Loi ine. Nupi aduna se nang di sel. Thembi paisa du lauraga thoglai. Lambi da chatuna paisa lupa chama do yenglaga nokfek tawjai. Amuk laikai hotel da kolik feng balak lami. Thembi na mabo ai lae ngasidi khara thengle. Sakina la aduda lai khaido hana fengdo. Thembi na hoi mabo. Thembi leiram liba kolik singdu loina phengba loiraga mayumda halakle. Matamdi asum haujin ki lemba thoisu school halaklami. Lemba thoisu mallaba chakhumgi ka aduda bora thazaduna lairik tawri. Thembi na thoi ngasidi khara thengkre. Iche jak thonglage nang chak lamlam lani. Lemba thoina hoi che. Thembi chak thongge tawbada sing amuk leiramdre. Ma subab oirudre. Thembi na haima aidi sing leirakpa kawridana. Lemba thoina iche ai maningdagi thiruge. Thembi na yade nang lairik adum pa iche thige ko. Lemba thoina iche nang na aise thabak sung taw hande. Ngasaidagi charkhibado hojikta hale. Aduga aina sing thibige su yade. Thembi na iche wadiye iche di hainaraba potni. Thoi iche sing thiruge ko. Mache chat khibaga lemba thoido mapi tarai. Iche nang se yang ware ko. Nangi na phamda pothaba haibado laitre ko. Mama nang leiramadi akhoi sumaina waramoi ko. Baba nang yam phatte. Apokpana chabu sarang manungda thambadong thambiri. Khoigi awabase kanamthana ubide ko. Thembi maningi labuk leibaduda laktuna sing akangba thiri. As sing sisu akangbam ta tadrini. Kanana khunkrabajano. Lupani phu khaktani. Hayengi cheng insang leidabadi yaro. Hoida khara sina thongba haiduni. Numittu asumna hawkhre nongaladuna hanagumna magi mathau sing tawnari. Rita na kari hapakhoge bema yena tawba hapa ura. Angelina yare oe puk thale. Horen canteen-da achapo chana ba paisa khara piro. Rita na toliba chakhomdu phau losiludana. Angelina as ngamaroi orak toreba. Rita na masidiba. Ado nakuto hamto aga ben ngairuro ai thola age leiramuko. Angelina hoima lemba thoina iche maikhusi yadre. Adu hairaga mamittu noiri. Thembi mutliba singdu kamkhattuna as singse achotpa khara yauramene aduini. Thembi di school chatnaba amuk loisin chak amuk thong. Hangat handa chatpada awaba ama oire. Mataudu ubada lemba thoina iche chak khaksarase insang yaudrasu yarni. Pungsu thenglani ba horen halaklaga adum charase. Thembi na nangni iche tawge ko. Chak se thirage nang chaba horo. Lemba thoina che mathang daidi nang yang warani ko. Thembi na kaigino haisa. Lemba thoina phisu tangkai taroi haidudi. Thembi na haima adugi oire. Adugidi kem khalunu iche leirisidi. Nangwanda adugumba khalu haidi ko. Aisu 12 loidorasidi. Nangidi phi bakaktani. Rengdo adum wanda hangadaba. Lairik haire laigadaba su laitre. Government na free da piba sarva siksha abhiyan su class 8 phawni. Kem khanuse asigibu wawaina tawradana. Lemba thoina che aisu thabak suba yawge. Thembi mitlu anidu pi khamba ngamdana ihaurai. Angang oiriba mawpagi machindagi hairakliba wahaidu tabada nungaijaramde. Thembi na thoi nang ichena tawbase pendraba. Lemba thoina adugi na tiye chena wana thabak subado ayengba ngamdiye. Thembi momon tawduna yare thoi chakse chathoklo lao che kem wade ko. Lemba thoi su makha tajade machin manau anidu chak chaba toklaga thoglai. Rita su tanjaduda maruk hulluba halakpaga hek thengnare. Lemba thoina ma ai school chatlage manam nambiro. Adu hairaga makhuttu thangkhatli. Rita na makhuttu kanthok sauna hairai. Chathoi he saida. Kanagi imano kaurakano. Nama okta bidudane ima kaurso. Dawga yaroi. Thui kai thoi na tawja sainu khangde. Asi hairam laga
tinga sitoklaga chatki lemba thoi mamittagi mapi sinthara'i imaton nangna khoi buluna tawbiji se kaigino thembina thoi toase kablano iche leiri sidi iche na nambigi adu hairaga thembina maupagi makhuttu ta pairaga nushina manam nambiri lemba thoina je thembina thoi yarese school chana batawrasi thengkhrani ani do sum lakpana pung du su tasilakadawre chatliba school du su minute manga mukti adum changi khongna chatpanina lemba thoina je bel taramoidro thembina tadi taram kiroye minute ahum mari mu walam kini ani do amuk chen amuk chat humangna phurit ka da luppe nungsana ga yakna sagalakpaga chenchat chatpana school di yaure adubu bel di taramle assembly lepa loiraga mahiroi sing dusu magi class changna khre thembi su class ta changlai aduga first bench ki matai da phamkhre oja changlak tuna class to haurami first period se loi khre rajesh na kuire da 11 karak padagi ne tel haiba ngakna e kananu aisum da khange dana rajesh na khara leiraga hagi ado nangi di yaudra tel haibana yawe rajesh na kananu haise tel haibana aisu khara leiraga hagi somdana danupati aidi khoido sam saugolida priti di marai kon banina adum kolaga hairai kai kino haise danupati na aida leibase yam ngawi yam nuksi haiba priti na haima adudi masada dum hayu yadra tanjaduda oja su changlai satra amana oja amagi tawfam thokpa respect to utlami ojana satra khai ngasai principal na haibado tahawba natro lai yaudaba khai kauthoro haibado aduna nasana khangna principal gi mnakta chatko lairik yauna lairik takpa yauningdaba kangbu kharasu chap manana hawgalai adubu nupi romgidi thembi khak yauramdre ojana nupi da thembi nang khaktaro adai loine yaunarabo boys noi principal gi mnakta chalo thembi nupi se nang khaktabudi oire ado thoktabadi yadre tho 11 su nupi khara yauramni thembi du ikai na thokre oja su lairik makha takpa hawkre tel haibana kaino nupi da mathanda oira male nungai tine rajesh na yaurak trijala natraga lei trijala tel haibana yam nungai de ko bai nupi mathanda ne rajesh na nungai thi tel haibagi wakhalda is gainaka magi se thembi da rohop chai siba yaro hedi sini mi asuk nuksibai tu sibu rajesh su wakhalda khalli kaino ai nupi sida asaga thami jalo mai siba yam nungai ti kainaka asidi bera kadurida mityeng se aigi thembi da thame khalini somdana pritina adudi toksa bataba ikairadi danupatina khangde nongmutang oirasu aigi oini priti du khangnok doglai mayam du priti da loina yengnarai ojana kainu priti adu hauna noglai duna kaidore priti respect laiba mini oja amana hangbada adum lepi pritina kasu tawdi madam ojana kasu tawdraga adu hauna nokna bro matung tawranu ko phamu pritina thank you madam danupatina kaino nangna adu hauna noklai duna priti do paitak tawraga hairai nangi wadu da nokpa taba nong matong oirasu oini kaina